Agblɔ amen gã ɖe. Amen. Elabena be gbɔgbɔa kesinɔnutɔ kesinɔnu gã ɖe be nyi. Amen. Mi lia le amewo si wokpɔkpɔe kɔ de bafa na me da ɖe wobe tagbe wobe dɔkita atike ke hiã mi mle la gake ɖeko wotso. Ta ewoe ya ele ŋgɔ ne kesinɔtɔ ma elabe nu yi ke woawɔ kpɔ milia ma ke gbɔgbɔ le me wotsɔ le wɔ ke. Amen. Vɔ eya fi ke mete ŋu wɔ sia yewo kpɔ ma vɔ wɔ ya tɔ gakpe woe tɔ. Tagbegbe be Mawu yɔ le dɔ ya. Dɔ ya Yesu le gadza wɔ nyuie na mi. Dziɖulawo anye ame yiwo ke la xɔ nyanyuia dzi se eye woakpɔtɔ kã ɖe Mawu dzi quelle que soit les circonstances. Alléluia. Mawu yra mi. Papa zi ɖeka me ta kpe nɔ. Enye dziɖula tso dziƒo va anyigba dzi eye le anyigba dzi egaɖu dzi. Egatrɔ yi dziƒo kple dziɖuɖu eye nu yi be ŋgbe egato na mi ko nye dziɖuɖu. Ta míawo míeɖu dzi hafi va tɔ aʋa dzi. Dɔkutsoe míekpe ŋu kɔkɔ yi ke nɔna me me ye dziɖuɖua tena blibo be neva be nu yiwo katã míagblɔ le ŋdɔ ya le kpɔkpɔa ɖeka be ŋusẽ mea ne míazu dziɖula le Yesu ƒe ŋkɔ me. Gblɔ be amen. Amen. Menye ŋusẽ, menye ŋusẽ. Hallelujah. Alléluia. Mele dzi bena be ne eva gbedoɖaƒea nɔ ɖo xɔse. Eye nu sia nu yi ke awɔa nyae bena be etɔ gbedodoɖaƒea ma. Praise the Lord. Ele kuku. Me be ne ele nu sia nu wɔm la etɔ gbedodoɖaƒea ma. Meganɔ mɔ kpɔm bena wodza va gblɔ be sɔ ne dze dzi enu ya leke ne dzɔ hafi ne anya be wòtsɔ gbedodoɖa dzi. Eha ke mi le dzia, wogblɔ bena be eto sia to la o. Menye ŋusẽ o, menye kalo o, negbe Mawu be gbɔgbɔ. Ta ele to ne futɔa be le ŋdeka nyia nye dzisisi le ŋutɔ ya be eɖo la go. Menye eyi ke nya gblɔ be ŋusẽ o, be Mawu be gbɔgbɔ ele dza goe. Abe le ke nya le ke nu le ƒo nu do ko. Yesu ŋutɔ tsã bina dzi o. Yesu bina dzi ne nya ye Yesu ŋgɛ ya kpɔ kpɔ. Ŋutɔŋutɔ lo Yesu nyɔ lo. Nukpɔ mi wɔna ne nye ye Yesu ŋgɛ ya kpɔ mia gbɔ. Gake ewoe be nu le wɔ yi ye wòtso le aƒe me wòva wòle si be dɔnɔ yi kɔdzi. Dɔnɔ yi kɔdzia dɔkita be leke ma ele kpɔm bu abi ka be ya do na o. Ela dɔ bi na. Mina be míatrɔ le míaƒe dziwo me eye míakpɔ Aƒetɔ be nyawo wòava me míazu ɖaseɖila. Nɔ anyi le Yesu be ŋkɔ me. Ŋdɔkutsu ya ele dzanye nya. Ele dzanye dzizizĩ. Menye be elɔ̃ ye aɖu dzi o. Ye Yesu be ŋkɔ ta eye míele dzi aɖu dzi. Nyemenya nu ke ne wɔ o, ye nye agbalẽ kpe o, ye wɔ le haya le xɔa me do ko. Nyemenya be ne wotsɔ nyawo kpakple ŋutsu ɖe be nya da ɖe, ne wotsɔ nyawo kple nyɔnu ɖe tɔ da ɖea, tɔwò dza kɔkɔ woe tɔ, tɔwò dza keke woe tɔ. Gake wɔ le le esi be le yɔ toto vɔ nene. Amewo ŋutɔŋutɔ le wɔm. Meɖo ŋku be míana gã ɖe le kpɔ eye nɔvia le afi fam. Ebe ŋke ma, ebe gbe ye gbaɖo ne fetɔ. Ye be o, amea ma dzo fatu gba la tɔ vi dzia. Ebe o leke amea wɔ tukaɖa nyi sɔ ye ebe ne be gbe ya be nukpɔ ga wa. Ne ne be fe me ɖo ma, ebe be dza ma andre kple afa. Ye nɔ gã ye be yɔ. Ye nu ke ba fi be le fe wa ma. Ebe tu gote me sɔ kotoku ɖeka nɛ. Ebe ne dzo le ebe ŋkume. Ebe yia ne yi ye le ye efe me le yi tsi su 300 000 wa. Ye mu ba bu na ta mo ye alɔkoe nɔ dɔdɔ. Ta ye ti na be fe ne nɔ yi tsi ya nɔ wɔ calcul. Sa yi be ne efe le yi tsi ake ŋgɔ ya yi tɔ zana serko. Ye ke ya wɔ a réussir la gbea me. Vɔ ne ŋɖeke mele yi dzi o, nye ta ye alɔkoe dɔna kakaka aɖu nu atalɔ aɖu nu atalɔ koe. Be ye le fie fi dzia nɔ be mɛmɛ nɔ be 100 000 be fe le dzi da ya ye medza ʋu ʋɔtru ha ɖe o. Alléluia. Ya nu ke le dzi o wa yɔ vɔ le buta ma ye be gã le amewo dzi vɔ le kafu Yesu. Biblia be Paulo ku Silas wole gakpa me. Woto na wo be woatɔ kpa wo le tatsogo nɔ, vɔ woba to xa ɖa, wotsi le gakpa me eye gakpa tɔ tɔmezo be medza kpɔ teƒe yewo kaka. Praise the Lord. Ɖetsɔleme ne Mawu le ɣeyiɣi kple nudzɔdzɔwo katã me ye hena dziɖuɖu va xɔsetɔ ba gbe me. Xɔsetɔ ye nye ame yi ke enua lolo, enua keke, enua kɔkɔ, enua sese, vɔ ele to le nua be mele dziwo ɖu ge. Xɔsetɔ ye nye ame yi ke ne amewo katã le du ƒu, ebe nu ke dɔ wɔƒo be enua kɔkɔ akpa, enua lolo akpa, enua tri akpa, ye ya te na gogo nua be ekɔkɔ, gake Mawu to na be nye ma ɖo akpo ɖe dzi o. Menye nu be David tsɔ Goliat ƒu anyi o. Xɔse. Ta enu kɔkɔ, enu lolo, enu titri, ame kɔkɔ va, gbɔgbɔ ɖe kɔkɔ va, ewo, ele dzi ɖu ge. Ele dzi ɖu ge, eɖe kaka ɖe dzi ke le ɖo ne Mawu ta. Mawu gblɔ nɔ be meli kpakple o. Ebe ne ele dzo me meli kple o. Ta ne bebe se ma, nya be ke ne dzo me, nya be Mawu le yi gbɔ. Ebe ne ele tɔ me, etɔ me dza lé o mi o. Praise the Lord. Nudzɔdzɔ ɖeke megaɖe dzi le ƒo na me o. Nudzɔdzɔ aɖeke megana na nàtsaka ɖe agbea me o. Nyateƒee ne mífɔ míabu nuwo ŋuti kpɔ ya, vɔ gake nudzɔdzɔ megakɔ mí wɔ kluvi o. Míawoe le nye Aƒetɔ. Gblɔ be nyee le nye Aƒetɔ. Praise the Lord. Nudzɔdzɔwo katã nya nyee le nye Aƒetɔ ne. Wobe woɖu fe dzi miliɔn, eƒe dzi miliɔn dzava la va xe fea. Menye wòe le dza xe fea. Ewòe nye Aƒetɔ ne fea. Ne wòe le fea xe ge ko ke wòe nye Aƒetɔ ne fea. Ne woɖo dɔwɔƒe. Ame yi ke dza, ame yi nye dɔƒetɔ ne le tsiku me ke na fe ne dɔwɔviwoa. Ne nye be wòe dza ke fea ko ke wòe nye aƒetɔ ne fe ɖuɖu. Ta etsi teƒe ne nɔ asiwò. Aleluya. Edɔ ya lém ne lea, menye wòe dza nɔ atike ne fetɔ va gbɔwòa, me ne tsɔ ga ne me wò dza dzoa. Edɔléle va, menye wòe dza nɔ atike dɔlélea la dzoa. Egɔme nye be ewòe nye aƒetɔ ne dɔlélea, ne gake mele be ne tso ko ele be ne tso. Tso le agbenye me nye atike mi nona. Aleluya. Ta megabu aƒetɔ nyenye wɔ. Nutsɔtsɔ ɖeke megawɔe be nana ŋlɔ be ɖokui o. Ewòe le tsi ɖu ge. Ewòe wotsɔ atsi kpakpa na. Menye wò ŋutɔ dze ɖo ɖokuiwò fia o. Mawue ɖo ewò fia tso kaka gɔmedzedze. Ke Mawu wɔ xexea kpata. Elã to dzoku le awɔtawo, dzokatɔ ase kple ku wova le yia ye Mawu yɔ be miaƒe aƒetɔ nye amegbetɔ. Ta woa le nya be wòe nye aƒetɔ kaka nye le ku Jesu tsã. Ame ƒe keŋ gbɔe o. Praise the Lord. Mawu yra mi. Ŋdɔkutsu ya míedza se nya vi ɖe míado gbe ɖa. Eye míabe Mawu nya ŋdɔkutsu ya tɔe nye be c'est Dieu qui écrasera tes ennemis. Praise the Lord. O o se nya nyuie ɖe yena ŋgblɔ ame alo. A yovo gbea ye wɔnua. A yovoa meto abɔa dzi o. Okay. Praise the Lord. Combien? C'est Dieu qui écrasera tes ennemis. Praise the Lord. On gblɔ be Dieu écrasera tes ennemis. O be c'est Dieu qui écrasera. Mawue le dza tsu gufutɔwo. Eto vɔ ne Mawu atsu gufutɔwo. Praise the Lord. Ekɔ nɔ le gblɔ be Mawue le dza tu bubutɔwoa, number one le no futɔ. Eye mi kple mi le aʋa me. Wole gblɔ be wokɔkɔ wo, wole gblɔ be wololo wo, wole gblɔ be woɖo ŋusẽ wo, wobe ase le wo si, wobe wokpe nu o, wobe amewo kpe aʋa ko womete ŋu ɖu wo dzi o. Wole to ne wò ya be wò ya menye wò ŋutɔe dza va tu asi o. Be Mawue le dza tu ʋuwo na wò. Praise the Lord. Meke tso ebe se gbɔ. Nenema Mawu dza tu gu ketɔwo wò ma. Mawu le dza tu wo memi memi memi. Praise the Lord. Aha. Míaƒle nane le ŋdɔkutso ya. Le Psalomo ƒe agbalẽ eta 70, kpukpui 90 kple 40a, meɖe kuku be agbe nege ɖe eme bena nàtso kpakple aseyetsotso. Psaume 60, verset 13 et 14. Psaume 60, verset 13 et 14. Egblɔ bena, Viens nous aider contre l'ennemi, car les hommes ne nous aident pas vraiment. Avec Dieu, nous remporterons la victoire. C'est lui qui écrasera nos ennemis. Psalmo ƒe agbalẽ ta 70 kpukpui 94 kple 40a, egblɔ bena, kpe ɖe mía ŋu ɖe míaƒe ketɔwo ŋuti, elabena amegbetɔ ƒe xɔname mele ɖeke me o. Mawue míatsɔ awɔ kalẽe eye eya anya ʋuzi ɖe míaƒe ketɔwo dzi. Amen. Praise the Lord. Mawu be ŋusẽ zi ɖeka va da megbe ne nya. Va wɔ mi dzi ɖo la. Míekɔ ʋua kɔkɔ mía ɖokui ŋuti. Ne nye be dzi ɖe le mía ŋuti eye wò Mawu la nɔ gbesɔsɔ be yeatu gu futɔ. Vɔ míawo míagatsi futɔ si mea. Eya fia be míawo ŋutɔ míenye mɔxenu ɖe mía ɖokui. Ta nu sia nue le míaƒe agbe me awɔe bena be ele gbesɔsɔ atu gu futɔ vɔ míagatsi asia. Eʋua ne ɖe ɖiawo dzo. Eʋua ne ɖe mɔxenuawo dzo. Be le ŋdɔkutsu ya atu gu ketɔ ŋutsu, ketɔ nyɔnu, ketɔ yi ke nye gbɔgbɔ kɔ afɔ yi dzi be mi makpɔ ta na gbɔ. Yehowa natui meme le ŋdɔ ya bena míawo míadzo kple aseyetsotso. Eva eme le Yesu be ŋkɔ me. Oh, amen. Mawu yra mi le ŋdɔkutsu ya. Dieu nous bénisse ce midi. Nya etanya gblɔ be Aƒetɔ atu gu ketɔwo. Et le thème nous dit que Dieu nous écrasera nos ennemis. Dieu écrasera tes ennemis. Dieu C'est Aƒetɔ Dieu. atu wo futɔwo. C'est Dieu qui écrasera tes ennemis. Aƒetɔ Yehowa ye dza tu ʋu futɔwo. Futɔ le míaƒe agbe me. L'ennemi est dans notre vie. Eye wòle nu ƒo dom na mi. Et il est en train de nous déranger. Ele toa ya na mi kaka amewo tsɔ le kpɔe be mi dza ku. Ils nous font souffrir et les gens aussi voient que nous allons mourir. Vevesese wɔe bena be tension kpakple dɔvɔ̃ va ƒo amewo. Et l'amertume a fait que les gens ont attaqué des tensions et des mauvaises maladies. Mawu le gblɔ be yele dɔyɔkɔ yele dza na wo ŋutifafa. Dieu est en train de dire qu'il va te guérir, il te donnera la paix. Vɔ hafi Mawu ne yɔ dɔ wòava na wo ŋutifafa nu yi dzim ne le ne ƒe ame na woa. Avant que Dieu ne te donne la paix et la guérison, ce que tu cherches ça soit accompli. Futɔ yiwo katã gbã dzi na wo ye gbegblẽ kple vevesese va Mawu le dza tu ʋuwo dze ŋgɔ. Les ennemis qui t'ont brisé le cœur et l'amertume est venue, Dieu va les écraser. Le ʋɔnudrɔ̃la ƒe agbalẽ ta 8 kpukpui gbãtɔ tsɔ yia. Dans Juge 13, verset 1 en allant, Biblia be Israelviwo va nɔ agbe ɖe ke menyɔ eye Mawu kɔ wo de asi ne Filistitɔwo. La Bible nous dit que les Israélites ont mené une vie qui n'était pas bonne et Dieu les a livrés aux Philistins. Wonɔ kluvinyenye be kple lebletɔ wɔm ƒe 40 sɔŋ. Ils étaient dans la servitude et dans l'esclavage pendant 40 ans. Vɔ gake le nu ya me la wokpɔtɔ nɔ avi fam nɔ kuku ɖem ne Mawu. Et en toutes ces choses, ils continuaient toujours à pleurer et supplier leur Dieu. Eye ne Mawu ne va wo nu la Mawu va na be wova dzi ɖekakpui aɖe woyɔna be Simson. Et pour que Dieu leur les sauve, on a enfanté un jeune homme qu'on appelait Samson. Simson yawo dzi la Mawu dzi ku tamesusu be wòaɖe dukɔa, wòaɖe ƒomea, wòaɖe Mawu be viwo tso le futɔ si me. Et on avait enfanté Samson, Dieu avait un plan pour lui pour qu'il aille délivrer ses générations, ses familles de la main des ennemis. Ŋdɔkutsu ya woe nye Simson ke ya ɖe miaƒe ƒome kple miaƒe dukɔ le futɔa si me. Ce midi, tu es comme Samson qui va délivrer ta famille de la main de. de leurs ennemis. Vɔ ko gaƒo ye tɔ be viwo nɔ be viwo eye miabe du me ame ɖeke mele kpɔ ŋgɔgbe de o vɔ Mawu le dza zã be ahe tɔtrɔ va dua me. Les esprits ont pris en otage les enfants de ton père, les enfants de ta mère, et il n'y avait pas l'avancement. Mais ce midi, Dieu va amener le changement. Enyakpɔkplɔ yi le hafi wotsi wo ye le seku toe nye bena be eme menyo na ame ɖeke o vɔ tso gawɔmea enua le dza trɔ. La prophétie qui est dans la famille, avant que tu ne naisses, que les gens ne prospèrent pas, ils ne réussissent pas, mais dans ton temps, le changement va venir. Eye ke ŋgbɔ woatsi Simson ya Mawu wɔ ɖoɖo ɖe bena be wòanɔ me bena be yeate ŋu asẽ ana egaɖeɖe Et dukɔa. avant que Samson ne naisse, Dieu avait un plan qu'il va l'utiliser pour qu'il ait le salut. Wote se na enɔa bena be mega nu ahamuame o ne lé be ne ɖe koe mega ɖu nu makɔmakɔ elabe ɖevi yɔ dzadza Mawu dza sẽ akɔ wɔ dɔ nyuie. On avait fait le commandement à sa mère qu'elle ne doit pas boire des boissons alcoolisées, ne doit pas manger des choses impures afin que la femme soit bien pure pour que Dieu l'utilise. Nu ka ta Mawu dzi bena be Simson nenye ame kɔkɔe wòato tso kaka ƒodo me? Et pourquoi Dieu voulait que Samson soit un homme pur, un homme saint jusqu'au ventre de sa mère? Eha yi mi dzi fifi la eƒe menye ŋusẽ kple kalo ke Mawu ƒe gbɔgbɔ ye wɔna aʋa kple dziɖuɖu. La chanson que nous venons de chanter nous dit que ce n'est pas la force et la persévérance, mais c'est l'Esprit de Dieu qui amène la victoire. Ta menye Simson la eye le dukɔa le go ke Mawu ƒe gbɔgbɔ le ɖe ge vɔ Simson la Mawu ƒe gbɔgbɔ le dza nɔ eme ele be gbɔgbɔ le kɔkɔe ɖe ta ekplu yi mɔa nɔ ele be nenɔ kɔkɔe. Donc ce n'est pas Samson qui va délivrer le peuple, mais c'est l'Esprit de Dieu qui est en lui qui va délivrer le peuple. Parce que la coupe dans laquelle doit rester cet esprit doit être pur, qui est Samson. Ke Mawu yɔ wò abe Simson be yeaɖe miaƒe dukɔa. Donc Dieu t'a appelé comme Samson pour délivrer, sauver son pays. Eye edzi le mía dzi hafi woyɔ mi la. Et nous avons des souillures en nous avant qu'on ne nous appelle. Ye wɔ Yesu kɔ eƒe ʋu akɔ ɖe anyi be nye kpakple miaƒe ŋuti ne kɔ ne Mawu ate ŋu mi hena ƒo miaƒe ɖeɖe. C'est pour cela que Jésus a versé son sang pour que ce sang nous purifie, afin que nous soyons purs pour le salut de notre famille. Ta medo gbe ɖa be ne ɖi ɖe gakpɔtɔ le nye kpakple wo ŋuti be ƒomea makpɔ ɖe lɔ eʋua ne ɖe tso le ŋdɔ ya. Je prie pour s'il y a une impureté sur toi et la famille ne peut pas avoir le salut, que cette impureté soit enlevée ce midi. Mebe dukɔa nɔ kluvinyenye me ƒe 40 sɔŋ hafi wova dzi Simson. Que le pays, la citoyenne était dans la servitude pendant 40 ans avant la naissance de Samson. Vɔ le Simson be dzidzi nenye be Israel kpɔ gaɖeɖe la meka eƒe yi ke miabe ƒometɔ kpadzi nɔ kpadzi miabe du me nɔ kluvinyenye do la ele dza zu ablɔɖevi tso ŋdɔkutso ya. Et si au temps de Samson, ce pays avait le salut, avait la délivrance, peu importe le nombre d'années que votre famille est dans la servitude, ça sera enlevé ce midi au nom de Jésus. Eyi Samson tsi la Mawu de asi ezaza me. Quand Samson a grandi, Dieu a commencé par l'utiliser. Ewɔ aʋawo eye wòɖu futɔwo dzi. Il avait fait des combats et il avait dominé des ennemis. Eye Israel kpɔ gaɖeɖe le Simson be game be ɣeyiɣi ɖewo me. Et Israël avait eu la délivrance au temps à certains temps de Samson. Va ɖo Simson ba tea be ɖoƒe ɖe la megabe le atea nɔm nyuie ɖe o. Et arrivé à un niveau de la vie de Samson, il ne menait plus bien sa vie. Wɔ bena be ame yi ke nye kalẽtɔ la eva zu mɔtetɔ. Ce qui fait que celui qui était un homme vaillant est devenu un homme un meunier. Nu ka ta Simson yi ke nye kalẽtɔ va zu mɔtetɔ? Pourquoi Samson vaillant est devenu meunier? Eya fia bena be agbe makɔmakɔ yi ke wòle nɔ la ewɔe be gbɔgbɔ kɔkɔe edo go le me. Ce qui ça veut dire que la vie d'impureté qu'il menait a fait que le Saint-Esprit est sorti de lui. Simson be ŋusẽ la mee nye be kɔkɔ abɔto nɛ enya aʋawɔwɔ ke boe nye Mawu be gbɔgbɔ yi ke le nɛ. La puissance, la force de Samson, ce n'est pas sa forme, ce n'est pas qu'il sait combattre, mais c'est l'Esprit de Dieu qui est en lui. Nu yi ke na tɔ ƒemetɔ nɔ ƒemetɔ miabe dumetɔ meyina kɔkɔe ko nye be gbɔgbɔ ɖe ele fia ɖo le dua me. Ce qui fait que les gens de votre famille, les gens de ta maison paternelle, maternelle n'avancent pas, que est qu'il y a un esprit qui est à l'œuvre. Tɔgbuiwo alo mamawo xɔ gbɔgbɔ ɖe tsɔ va aƒea me. Ton grand-père ou ta grand-mère avait amené un esprit dans cette maison. Ame sia amewo le afi fam le ɣli dom vɔ gbɔgbɔ ya gbe be yema ɖe asi le wo. Tout le monde pleure, ils sont en train de prier, mais le Saint-Esprit a refusé de les libérer. Vɔ game su be gbɔgbɔ ya wòaɖe asi dzidzi ɖe Mais dzi. il est temps que cet esprit libère votre génération. Game su be ame ɖeke maƒo ne gbɔgbɔ ya ŋutɔ la ƒu dzudzo le aƒea me. Personne ne va parler, mais cet esprit va fuir de cette maison. Game su be ne gbɔgbɔ ya do go ala gblɔ be ako gbɔ. Mais il est temps que si le Saint-Esprit te raconte, il va crier que excuse-moi. Hafi gbɔgbɔ ya ne tso le aƒea me ele be naxɔ gbɔgbɔ yi ke la te nye dzo ɖe me o eye ne le yi aƒea me ko ya la kɔe va kpe Avant gbɔgbɔ. que cet esprit ne te quitte, Menya kpɔkpɔ yi ke le aƒea me o. Et la famille ne peut pas avoir la libération si on ne chasse pas le démon qui est dans cette maison. Vɔ gbɔgbɔ ɖeke ga mate va nya gbɔgbɔ ma ne menye Mawu be gbɔgbɔ. Aucun esprit ne peut chasser ce démon si ce n'est l'esprit de Dieu. Vɔ Mawu be gbɔgbɔ dza mate yi aƒea me ne nye be ame kɔkɔe aɖeke be zã ɖe ya míatsa míatɔ be aƒe me wole dza tu asanu míanɔ be aƒe me atsi ta le dza va o. Ce n'est pas un slogan que nous allons dire que bientôt notre maison va construire une maison à étage où un grand titan va venir. Nu yi ke va te gbe míaƒo ye nye bena ya míanɔ gblɔ be nuwo dza trɔ nye be mítsɔ míaƒe agbea ɖo anyi be míanɔ kɔkɔe ɖe eye dza he tɔtrɔ va. Et le slogan que nous devons dire chaque jour, et il y aura le changement, que nous avons consacré notre vie et nous allons mener une vie de sanctification. Le teƒe yi ke woxlẽ na mi le Psalm ƒe agbalẽ ta 80:8 tso yi 9a. Là où on nous a lu dans Psaume 60, verset 13 à 14, Le abe ale yi ke Simson tɔ yebe tukaɖa dzi eye wòva tɔ agbeflonɔnɔ eye wòva tsi asia. Comme pasteur de Samson avait commencé par mener, par faire des menaces et il menait des mauvaises vies eye wòva tsi asia. Et il a péri. Nenema ye David tsa va ɖu fia. C'est comme ça que David aussi est devenu roi. Eye David kple dukɔwo yina aʋa gasia game wogbɔna kple dziɖuɖu. Et David et son peuple allaient en guerre, ils revenaient chaque temps avec victoire. Eva va me be David va le yi aʋa vɔ ɖoko wole kpɔku défaite wole wu ebe amewo etsuwo tsɔ na keŋ gbɔdze tsi na gbe. Arrivé à un moment, David allait en guerre, mais il revenait avec son peuple avec défaite. Il revenait avec course. Ta le Psaume 60 mea David va to dzesi Mawu be amegbɔ manɔmanɔ. Et dans Psaume 60, David avait reconnu l'absence de Dieu parmi eux. David kpɔe bena be yewo le yi aʋa kpakple tu yiwo yewotsɔ wɔna aʋa tsã elãnu yiwo tsɔ wɔna aʋa tsã eye ame yiwo yina aʋa wɔwɔ koe gayina vɔ fifia wole yewo dzi ɖum nane le dzɔ. David a reconnu qu'ils vont en guerre avec les armes avec lesquelles ils allaient avant, avec les hommes avec qui ils allaient, mais on les domine. Il y a quelque chose qui se passe. Ɖeka yi ke le dzɔ nye be Mawu megale aʋa yim kpli o. Ce qui se passait est que Dieu n'allait plus en combat avec eux. Eya ta David le gblɔ bena. C'est pourquoi David disait Yehowa do wò asi ɖa eye nàxɔ na mí. que Éternel avance ta main et il faut nous sauver. Elabena be amegbetɔ be xɔname la mede blibo o. Parce que le salut de l'homme n'est pas complet. Amegbetɔ be aʋawɔwɔ la make dziɖuɖu blibo dzedze ba o. La guerre, le combat de l'homme ne peut pas amener la victoire et la paix. Yehowa gawɔ amenuveve na mí. Seigneur, il faut nous faire encore grâce. Kple Yesu la kple Mawu la míele tsa wɔ nukunu kple amlimawo. Avec Dieu, nous allons opérer des miracles et des prodiges. Nenye be Goliatwo kɔkɔ yi anyigba nusesẽwo gba va ya kple Mawue mi tsɔ wɔe. Et si Goliath était renversé avec beaucoup de choses, c'est avec Dieu que nous l'avons fait. Yehowa gaɖe lɔlɔ tso fia mi le tu ya me. Éternel, montre-nous encore ton amour dans ce pays. Eye David trɔ ɖe dukɔ ŋuti gblɔ bena. Et David tournait vers le peuple en disant, Kple Yehowa Yehowa ye dza kaka miabe futɔwo na mi. C'est avec Dieu, c'est Dieu qui écrasera nos ennemis. Yehowa ye dza tuku miabe futɔwo na mi. C'est Dieu qui écrasera nos ennemis. Ne miabe tu kple miabe aʋawɔnu yawo ya míele dza tsi aʋa Si c'est kekeke. avec nos armes et nos coupes, nous allons périr. Leke la wɔ ke gbɔ Mawu la va xɔ aʋa la wɔ ɖe ta o. Comment est-ce que ça va arriver et Dieu va combattre pour toi? Edza na mɔ mɔnukpɔkpɔ Mawu be gbɔgbɔ be wòade ha kpakple o. Tu vas donner l'opportunité à l'Esprit de Dieu de faire un avec toi. Mawu be gbɔgbɔ ne va de ha kpakple ma ye koe nye agbe nyuie agbe kɔkɔe be agbe yi ke anyilele mele ŋuti o ebe nɔnɔ. Et si l'Esprit de Dieu va faire un avec toi, ça veut dire que tu dois mener une vie de sanctification. Aʋa yiwo katã woyi eye wogbɔ va kple dziɖuɖu la dukɔa le kɔkɔe ɖe eye wokɔ woƒe agbe ɖo anyi na Kristo. Et tous les combats qu'ils ont été, ils étaient revenus avec victoire. Ça veut dire que le peuple était dans la sanctification et toutes choses étaient pures. David bena be Yehowa la atugu míabe futɔwo na mi. David dit que l'Éternel va nous écraser nos ennemis. Oui, avec Dieu nous ferons, nous remporterons la victoire. Kple Mawu la míagbɔ ku ɖo dziɖuɖu. C'est lui qui écrasera nos ennemis. Eye dzatugu míaƒe futɔwo na mí. Ta nenye bena be mi be míeva gbea be mɔzɔzɔ ne su dziɖuɖu la kple Mawu ye mi la zɔ kpakple. Si nous voulons que les demain, les combats de notre vie deviennent la victoire pour nous, c'est avec Dieu que nous aurons cette victoire. Ʋu ya le ɖo le agbea be mɔzɔm ɖe. Ele eʋua me kɔ ebena be Mawu ne ke ɖe mea. La voiture dans laquelle tu es pour faire la démarche, les marches de cette vie, est-ce que cette voiture est pour que l'Esprit de Dieu entre dans cette voiture? Va se ɖe yi ke agbewɔla ɖe mɔ be Mawu ne ke ɖe ʋua me kple hafi agbewɔla zu tsi. Et jusqu'à ce que ta vie va permettre à ce que l'Esprit de Dieu passe avec toi, c'est en ce temps que ta vie deviendra une victoire. Mele tsi ɖu ge, ele tsi ɖu ge, mi le tsi ɖu ge, menye alakpa be nye mi le tɔ ŋugbedodo wònye na mi vɔ hafi wòafa mea, ele be Mawu ne ke ɖe ʋua me. Je vais avoir la victoire, nous allons avoir la victoire. Ce n'est pas la fausseté que nous sommes en train de dire, mais ça va arriver si l'Esprit de Dieu est avec nous. Ɛ wona mi ŋusẽ be míaɖu futɔ dzi eye mi ma yi aʋa atsi abɔ, menye nu bubu ɖeke ko, Mawu ƒe gbɔgbɔ la eye ɖuna On futɔ. Nous a donné la puissance d'aller en combat et nous allons toujours avoir la victoire. Ce n'est pas notre force, mais c'est l'Esprit de Dieu qui va apporter cette victoire. Ne futɔ dze anyi le Mawu viwo be ŋgɔ la, menye Mawu viwo be aʋanyawɔwɔ woabe ŋusẽ ye o, ke boŋ gbɔgbɔ ye ƒona futɔ ƒuna anyi. Si les ennemis tombent devant les enfants de Dieu, ce n'est pas que les enfants de Dieu sont puissants, ils savent comment combattre, mais c'est l'Esprit de Dieu qui nous a aidés. Eye wòva ɖo afi ɖe David be ah, Yehowa le dze anyigba le nam anyigba bubu ye wòdze ye wòfɛ. Et arrivé à un moment, David dit que, oh Éternel, Éternel a déchiré la l'Éternel terre. A déchiré la terre et la terre est fendue Eye en deux. ne anyigba fɛ la, nenye be mi le du ƒum le dzi ko mi la nɔ anyi dzem alo mi la nɔ ke ɖe dome. Et si la terre est fendue, si vous courez sur cette terre, vous allez tomber ou vous entrerez dans les fosses. Ne anyidzedze kpakple dome nɔ dzedze magana anyi, ele be Yehowa netrɔ tre anyigba. Et la chute et le fait de tomber dans les fosses ne sera plus parce que l'Éternel va amener le changement. Mawu yi ke míetsã be míasubɔ, dɔmenyonyo kple nuteƒewɔla, nublanuikpɔla wònye. Et Dieu que nous avons choisi à adorer, il est Dieu miséricordieux et il est bon aussi. Ŋdɔkutsu ya mɔnukpɔkpɔ gale be Mawu atugu futɔwo na. Et ce midi, il a encore de l'opportunité que l'Éternel va écraser tes ennemis. Tanya ale gblɔ na mi be c'est Dieu qui écrasera tes ennemis. Et le thème nous dit que Yehowa Aƒetɔ ya tugu míaƒe futɔwo. Aʋa yiwo katã me le ne aɖu dzi ato kpɔle me kple dziɖuɖua, Mawue le dza wɔ aʋa nɔ. Tous les combats dans lesquels tu es, pour que tu sortes avec victoire, c'est l'Éternel qui va faire ce combat pour toi. Meganɔ mɔ kpɔm ne dziɖuɖu ne mele agbe yi ke le anɔ ne Mawu ƒe gbɔgbɔ ne de ha kpli o. Il ne faut pas espérer la victoire si tu ne fais pas un avec l'Esprit de Dieu. Vɔ ne ele agbe nyuie nɔ meka leke aya le ƒo meka nu ke le dzɔ nɔ mɔ kpɔm be ele dza wɔ nu kpakple dziɖuɖu. Mais si tu mènes une vie de sanctification, peu importe la tempête qui souffle, il faut espérer que tu sortiras avec victoire. Ne nye be exixia be nuwuwu ya ŋutasesẽ kple nu baɖabaɖawo le dzɔ. Si à la fin de ce monde, des mauvaises choses et des méchancetés se réalisent, amewuwu ekukpata kpakple enugbegblẽ dɔvɔ̃ yiwo ƒe xɔ xixia la. Des tueries, des morts subites, des mauvaises maladies, des mauvaises choses qui ont envahi le monde, eye wònye be Yehowa ye la tugu futɔwo na mi la. Et c'est quoi? C'est l'Éternel qui va nous briser les ennemis. Ke eyi ke agbea be nyawo va le se nu la ke míawo míakpɔtɔ anɔ agbe kɔkɔe ale be míanɔ dzi ɖum anɔ dzi ɖuɖu. Donc, si la vie, les choses de la vie nous sont difficiles, il faut que nous continuions de mener une vie de sanctification afin que nous ayons la victoire. Míabe Mawu le gbesɔsɔ be yeatugu futɔwo na mi. Notre Dieu est prêt pour nous écraser les ennemis. Eye le ŋdɔkutsu ya ega yeatugu futɔwo na Et mi. ce midi, il écrasera encore nos ennemis. Vɔ gake Mawu dzi bena be míanɔ dziɖuɖu me ɖaa, mi ma ɖuɖu edzi atsi anyi aɖu dzi atsi anyi o, míanɔ dziɖuɖu me Mais ɖaa. Dieu veut que nous soyons toujours victorieux éternellement. Nous n'allons pas avoir la victoire un peu et échouer un peu. Míaɖu dzi ɖaa egɔme nye míanɔ agbe kɔkɔe ɖaa. Et avoir la victoire éternellement veut dire que nous allons mener toujours une vie de sanctification. Eyi me ke wo Simson va de asi enu mayemaye wɔwɔ me. Quand Samson a commencé par faire des choses qu'on ne doit pas faire, woto ne enɔa be meganɔ aha ke ŋkɔ ɖe be fu dzi o ne ba tem ɖo nu se wɔwɔ aʋa. On avait dit à sa mère de ne pas prendre des boissons alcoolisées sur sa grossesse afin que Samson puisse avoir la puissance pour combattre. Vɔ ɖekadze va kpɔ be ɖekadzedze kple be ŋusẽ kaka ye va tɔ asi ahanono nyɔnu nyawo vivivo me. Mais le jeune homme a vu sa beauté et sa foi, il a commencé par prendre des boissons et courir des femmes à tort et à travers. Eva ɖo ɖoƒe ɖo tɔdza va kpɔe be leke ye ba bɔ toa ye na yi te kɔkɔna ye te hona tsi gã. Arrivé à un moment, il a vu que cette façon dont il est robuste, c'est pourquoi il arrive à arracher des grands arbres. Vɔ yi me ke wòva da nɔ ɖe Delila ba ta dzi eye ŋusẽ yi ke le si wo ɖe dzo la. Mais pendant qu'il a dormi sur les jambes de Delilah et la fois qu'il a, on l'avait arraché, Gama me va le kpɔ be menye abɔtoto ye le dzi ɖu à ce dɔ. temps, il a vu que ce n'est pas le gros bras qui donne la victoire. Game va kpɔe be me duƒuƒue nye dziɖuɖu. Il voit que ce n'est pas la course qui amène la victoire. Eye wòva do dzesi be Mawu be gbɔgbɔ yi ke le yi me la, ye le wɔ dziɖula. Et il a remarqué que c'est l'Esprit de Dieu qui était à lui, c'est lui qui l'a fait victorieux. Nenye be yeadzɔ ɖe Simson dzi la, ke zu vɔsa ne míame yiwo de Kristo ye megbe bena be míakpɔkpɔ ɖe nu ya be míawo míanye dziɖula. Si cela était arrivé sur Samson, nous qui sommes vivants chrétiens aujourd'hui, nous devons voir ça comme exemple et pour changer notre vie, pour que nous soyons victorieux. Ne enu le dze dzi nɔ, enu le nyɔ na wɔ akpɔtɔ nɔ agbe nyuie dzi be nu nyɔ na mia ne kɔkɔ yi dzi. Si tu prospères, tu réussis ta vie, il faut continuer toujours de mener ta vie de sanctification afin que la chose puisse évoluer encore. Enu be dze dzi na me kple elãmesẽ enuwo be nyɔnyɔ megava wɔe be nava de asi agbe baɖabaɖa nɔnɔ alo akɔɖuɖu me. Que ta force ou ta réussite de la vie ne fasse pas que tu commences à mener de mauvaises vies dans cette vie. Eyi ke ɖekadza va lɔe ɖe me ye wòle nu sia nu wɔm kɔa eva zu mɔtetɔwo le Gaza. Et quand le jeune homme a pris sa voie, il fait n'importe quoi là, je m'en fous, il est devenu meunier. Eyi ke wo ke ŋgɔ woalé tsɔ de gakpa mea woŋɔ ye be ŋku veawo katã. Avant qu'on ne l'enferme, on avait crevé ses deux yeux. Nu katã wogbã ŋku vea katã nɛ. Pourquoi on avait crevé ses yeux? Futɔ le gblɔ be nɔnɔme yi ke yewo lé alo woɖe ati yewo lé ta ɖo yaya ma to le me gbeɖegbeɖe o. Les ennemis disaient que la situation dans laquelle il s'est laissé, on l'a mis dedans, il ne pourra pas s'en sortir. Exɔ ɖe le ne wotso ɖe xɔ me ke ŋgɔ la to le xɔ me la wòle akpɔ xɔa mɔnu hafi ado go. Et il y a une chambre, si on t'enferme dans cette chambre, avant que tu ne sors de cette chambre, tu dois voir la sortie avant de pouvoir Eye sortir. wogbã ŋku vea ne ko egɔme nye be ɖo la ku tsi ŋkpe ku fle dodo me. Quand on l'avait crevé les yeux, ça veut dire qu'il doit périr dans cette honte. Xɔsetɔ ɖe la nɔ ŋudzɔ eye wòalé nya ya veve ɖe ase gɔme be Le chrétien doit être éveillé et tenir ses paroles et comprendre que ne le agbe nyuie nɔ eye le futɔa dzi ɖu le agbe nyuie nɔ le futɔa dzi nu gbegegbe le abe yeaɖɔ nu vɔ kpɔvi ɖe ne futɔ ƒua gɔme na mea ewuna kristotɔ zi ɖeka miela se be wobe amea wɔ accident koko kple ku amea wɔ leke kpa ku kpata futɔa nye be ne le titi ame ya kpa yɔ ta ya wuna ame zi si tu mets une vie de sanctification et tu domines chaque temps l'ennemi, le jour où tu vas te laisser goûter un peu le péché, si l'ennemi te renverse, tu vas périr en même temps. Eye wɔe be wonya bena be Simson agbate va tsi te. Et ça veut dire, et ce qui fait qu'il savait que Samson pouvait se relever encore. Vɔ eye wogbã ŋku nɛ vɔa. Mais quand on avait déjà crevé ses yeux, nu sia va va ya. La force était revenue. Vɔ gake megate ŋu to le eme. Mais il n'a pas pu s'en sortir. Eva ɖu futɔwo dzi. Il avait dominé les ennemis. Vɔ gake ye ŋutɔ dza tsrɔ̃. Mais lui aussi il avait péri. Abe Mawu vi ne nu va le vivi nu o kpɔtɔ le wɔ le kpɔtɔ le wɔ Mawu dzaba gblɔ be yeaɖe o numenya wɔwɔa futɔ la tsrɔ̃ vɔ wo ŋutɔ dza le dza tsrɔ̃. Et comme en tant que fils de Dieu, si tu prends goût du péché, tu es en train de le faire, mais le jour où Dieu va vouloir te sauver ou soit te punir les ennemis, si tu ne sais pas faire, toi aussi tu vas périr avec les ennemis. Ame gbogbo egbea gbegblẽ ɖe le woa dzi ame nye ame boe vɔ woa ŋutɔ be gbedodoɖa ye le hẽ va. Aujourd'hui, certains, ils ont la destruction sur eux, mais ce n'est pas personne qui l'a amené sur eux, mais c'est leur propre prière qui amène cette destruction sur eux. Ne mi do gbe ɖa be Yehowa ne va gbã futɔ le miabe aƒe me miabe kɔme atikatɔ nugbegblẽ wɔla yiwo tsi te ne tsi ne Mawu dɔla va kple yi la. Si nous prions que Dieu vienne écraser les ennemis, les méchants qui sont dans notre maison, et si les gens de Dieu viennent avec leurs épées, ame yiwo katã nye agbeflo nɔna nunyinyɔwɔla eye Yehowa be yi ava dzi na. Et tous ceux qui mettent des mauvaises vies, ils font des abominations, c'est ces gens ce que l'épée de Dieu va localiser. Eye wɔnɛ bena be mi yɔna zovɔ gaɖo me zua ne ma fe mi ma fia mi o tsã azizɔ alo zozovi ɖe eƒona mi. Ce qui fait que nous invoquons le feu, si le feu vient, s'il ne va pas nous consumer, même la fumée nous punit un peu. Futɔ le lilia me ɖo le xixia be nuwuwu ya. Et les ennemis surprennent les gens à la fin de ce monde. Tami na be mianɔ gbesɔsɔ le kaƒoƒo ɖe kpekpe eyiyi ɖe kpekpe. Il faut que nous soyons toujours prêts à chaque temps et à chaque moment. Be eza me mi le aʋatsɔa ne Mawu ne ɖu dzi na mi. Et même si nous sommes dans la nuit, si le combat s'enclenche, que Dieu nous donne la victoire. Nawo ba gba le ta ve kpukpui vea gblɔ be. Naoum chapitre 2 verset 2 dit: Enugblẽla le ƒoƒo ge ɖe tso kpoyi. Le destructeur va marcher sur toi subitement. Medza sia o hafi ava. Il ne va pas t'informer avant Vɔ d'arriver. ne nye be wo ya la nɔ ŋudzɔ le agbe nyuie me la ne va za gawe ve dza Mawu le dza xɔ aʋa. Mais si toi tu es éveillé dans la vie de sanctification, s'il vient même à minuit, Dieu va te sauver. Edo gbe ɖa bena be aʋa ɖe sia ɖe ke le agbe wa me. Je prie que tout combat qui est dans ta vie, Eye futɔwo le to dzadza ɖe ŋuti yewo le gba ka ɖe dzi be woɖo ŋusẽ la. Et les ennemis rôdent autour de toi et ceux, ils sont là, ceux qui ont la puissance. Yesu be ʋua ne wɔ amenuveve be tɔwoa míatɔa ne zu dziɖuɖu. Que le sang de Jésus fasse la grâce afin que pour toi et pour nous soit une victoire pour nous. David do dzesi be Mawu be asi megale yi dzi o. David avait remarqué que la main de Dieu n'était pas sur lui. Ayi aʋa gbɔ kple gege aƒu du le futɔa be ŋkɔa Mawu mele yewo dome o. Et aller en combat, revenir avec échec et courir devant l'ennemi, Dieu n'était pas parmi eux. Mawu mate nɔ sɔn kple ko woasa gbedo ko be gbesa ɖi. Et Dieu ne peut pas marcher avec toi, on va t'envoûter et ça va prendre effet sur toi. Ame aɖe asa gbea ya. La personne va prononcer l'incantation. Ame nyɔ asizɔ la va yi. Et peut-être la fumée va passer. Vɔ tukpe la lɔ wa. Mais la balle, pour qu'elle atteigne, Awɔ mele dzi o. oui, ça ne sera plus ainsi comme ça. Be Mawu ne to gbɔgbɔ va wu ma nɔ. Que Dieu te porte ce manteau spirituel. Eƒea kudo xixia be nuwuwu ya. Et cette année est la fin de ce monde comme ça. Leke efutɔ be yi kpakple be ba ye be nuwo le ƒoamɔ la awu ɖe nenɔ wɔ ya tso ke la nɔ ɖe le futɔa si. Façon dont l'épée et les coups de l'ennemi frappent les gens, qu'un manteau soit sur toi afin qu'il te dépasse. Amenuveve ma ne su viwo kpakple ƒometɔ ame vevewo katã si. Que tes enfants aient été et les membres de ta famille aient cette grâce. Yesu ne ɖu dzi na mi. Que Jésus nous donne la victoire. Míele dza do gbe ɖa. Nous allons prier. Hafi míado gbe ɖa. Avant que nous ne prions, Medzi bena be 2024 ya Mawu ne wɔe bena be asetɔ woata asi vɔvɔ me ne Mawu viwo. Et j'aimerais que cette année 2024, que Dieu fasse que les sorciers commencent par craindre les enfants de Dieu. Mawu ne zã ame ɖe le miabe dume miabe kɔme bena be woakplɔ be meganya asetɔwoe ye le ta bena be kristotɔwo woawoe le du vɔvɔ azɔ. Que Dieu utilise quelqu'un de votre famille, de votre village, afin que les gens disent que ce n'est pas les sorciers qui sont à la tête, mais c'est les enfants de Dieu qui sont les vainqueurs maintenant. Míetina ha eye míeƒo ne me na amewo bena be míaƒe Mawua ŋusẽtɔ wònye ame ɖeke makpe dzi o. Mígblɔ ne game su be mímagagblẽ kple nɔ míagblẽ kple mi ko vɔ wɔn ŋutɔwo ya nɔ gblɔ be nyateƒe be míawo Mawua etri akɔ. Et nous chantons en disant que c'est notre Dieu qui est le tout-puissant, que personne ne peut le dominer. Mais il ne faut pas que nous chantons maintenant, mais il faut que les ennemis même voient et ils vont proclamer que c'est Dieu qui est le tout-puissant. Ne yɔ la va me koe nye be míɖo la nɔ agbe kɔkɔe be Mawu be kpɔkpɔ yi ke nye ŋusẽa ne trɔ ke ɖe mía me kɔa. Míatrɔ zu ame ma. Et si ces choses vont s'accomplir, il faut que nous menions des vies de sanctification afin que l'Esprit de Dieu qui est la puissance soit en nous, afin que nous devenions mystères. Ke gbɔgbɔ ma ge ɖe Gédéon me míkpɔ leke wòwɔ afu. Quand cet esprit était entré en Gédéon, nous avons vu comment il avait combattu. Gbɔgbɔ ma ge ɖe David me. Cet esprit était entré en David. Míkpɔ gbɔgbɔ ma va ge ɖe Simson me. Cet esprit avait saisi Samson. Míkpɔ leke wòwɔ eŋuti dɔ. Nous avons vu comment Gbɔgbɔ ma le Daniel me wokɔe de dzatawo dome. Cet esprit était en Daniel, on l'avait jeté à la fosse au lion. Gbɔgbɔ ma le Sadra Mesa Abednego me wokɔ de dzo me. Cet esprit était dans Shadrach, Meshach, Abednego, on les a jetés dans le feu. Wobe efia ƒe me be Mawu ɖena me gake aɖame le dzo me ya yi mekpɔ ya kpɔ. Et le roi avait proclamé que les dieux sauvent même, mais jetés dans le feu, il ne l'a jamais vu. Nu yi wotsɔ ƒo wa wonya be Mawu ɖena me vɔ mate ɖe wo le me o. Ceux avec quoi on t'a frappé, on sait que Dieu sauve, mais il ne peut pas te sauver en cette chose. Vɔ gake Mawu le dza ɖe wo le me. Mais ton Dieu va te sauver de cette Mawu chose. le dza ɖe fiwo le me. Ton Dieu va délivrer tes enfants. Mawu le dza ɖe srɔ̃ɖeƒe wa le Ton me. Dieu va te sauver ton foyer. Mawu le dza ɖe asigba wa le Ton me. Dieu va sauver tes marchandises. Eye woate asi gbɔgblɔ me Et be ils vont commencer par dire que Mawu ɖena me vɔ Mawu tɔ wa wa gba ɖena me ŋutɔ. que Dieu sauve, mais pour toi, il sauve encore trop. Yesu ne yra mi. Que Jésus nous bénisse. Tite ɖe afɔ dzi míado gbe ɖa. Lève-toi, s'il te plaît, on va prier. Lɔlɔ si Yehowa Sɔlɔmi. Elɔ mi lo. Ame se sɔlɔmi nyadi. Oh, Ame kae yi. Ame kae yi. Alléluia. Eh. Ame kae yi na Yehowa. Ame ka menye. Ame kae yi. Ame ka ye. Ame kae yi. Alléluia. Eh. Ame kae yi na Yehowa. Mebe. Lɔlɔ si Yehowa. sɔlɔmi. Yesu lɔ mi lo. Amenuveve wòsɔda ye na. chapitre 2, verset 6 a. Dans Psaume 60 que nous venons de lire, dans verset 6, Ebe egblɔ bena il nous dit, à ceux qui te respectent, tu as fait signe pour qu'ils fuient devant les flèches. Salmo ƒe agbalẽ ta 70 kpukpui 6 xlẽ bena ena aflaga ame siwo vɔ̃a wò. Ena. Ena aflaga ame siwo vɔ̃a wò ne woafɔ wo ɖokui ɖe tsitre ɖe nyateƒe la te. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Ame yiwo katã vɔ̃na Mawu la, Ceux qui te respectent Dieu, Biblia be Mawu wɔ dzesi ɖe wo ŋuti. Que Dieu fait ainsi sur eux. Be fi yi ke amewo le anyi dzem lea, Que là où les gens tombent, ne nane va kɔ wo ƒu anyi tsã, si quelque chose les renverse, dzesi te ma lé na wo ya tsi te. que si les redresse, Fifia katã le anyi dzem. Tout le monde tombe. Eye tamunyɔnu va kɔ wo ta ƒu anyi. Et peut-être que ce t'a renversé Ke wo aussi. kple fiwo ya mi le dza tsi te. Mais toi et tes enfants, vous allez vous relever. Le Yesu be nyikɔ me. Dans le nom de Jésus. Gblɔ be Yehowa. Il faut dire Éternel. Nu sia nu le agbenye me. Tout ce qui est dans ma vie. Eye nye ya nye ma te xɔ dzesi ma o. Et moi, je ne peux pas avoir ce signe. Eye ne va ma be me dze anyia. Et si ça arrive que je suis tombé, Baba tsi anyi dzeƒea. je vais rester dans le lieu où je suis tombé. Ʋua ne le tsi na. Que le sang me Be nye hã ma xɔ tsitsi be dzesia. Ʋua ne le tsi na. Ʋua ne ɖe dzo ɖa. Dzesi ɖe sia ɖe. Ayi ke le agbenye me. Ba, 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 ba. Le Yesu be kɔme míedo gbe ɖa. Amen. David le gblɔ be David est en train de dire, ame yiwo ɖuna dzia, ceux qui ont la victoire woawoe nye ame yiwo wɔ nuteƒe eye Mawu ƒe gbɔgbɔ le wo me. Sont ceux-là qui sont fidèles et l'Esprit de Dieu est en eux. Ta medzi be maɖu dzi. Donc je veux avoir la victoire. Ele dzi be aʋa ɖe sia ɖe ke le ebe agbe me yeaɖu dzia. Tu veux que tout combat dans ta vie, tu seras victorieux. Nu yi ke be tu le aƒugba nye be Mawu be Yesu be ʋɔ ne wɔ yi kɔkɔe ɖe. La première course que tu dois faire est que le sang de Jésus te purifie. Mawu be gbɔgbɔa eyi ke nɔna ame kɔkɔe me ne nɔ yi me en permanence. Que l'Esprit de Dieu qui reste dans les hommes saints, qu'il soit en toi permanemment. Megɔme nye be aʋa ma vɔ. Ça ne veut pas dire que la guerre ne viendra pas. Gbɔgbɔ ya ke le me wa ele dzi ɖu ge. Mais l'Esprit qui est en toi va te donner la victoire. Praise the Lord. Alléluia. Megblɔ na ame ame ene ɖe me to na wo be womele dza ƒo. J'ai dit à quatre personnes qui ne vont pas mourir. Nye megblɔ be wome dza ƒo le agbe me gbeɖe gbeɖe Je o. n'ai pas dit qu'elles ne vont jamais mourir dans cette vie. C'est parce que wole tsi wo yome be wole awu wo ye mele to na ame ke be yeawu wo ya ŋgba ya te wu wo. Et c'est parce qu'on les persécute pour les tuer, mais je dis que ceux qui les persécutent ne peuvent pas les tuer. Nya ne le to gbe ɖa kɔ ame ɖe kaka ne kuto ɖa ɖo afi ɖe kɔ Mawu nye ŋutɔ me senti ne be ame ya zu nu kpekpe. Et moi, si je prie avec quelqu'un, si la prière arrive à un niveau, moi, l'esprit qui est à moi me révèle que cette personne est devenue un mystère. Praise the Lord. Alléluia. No dzanyi ne kɔlɔbu la zɔ dzi o ne kɔlɔbu ba ta ya Mawu wɔ ke la wɔ tomba la filɛ o. Si tu tombes, si un camion ben va t'écraser, si les pneus de ce camion ne vont pas s'exploser, le camion va faire tomber. Míaƒe Mawu nye nu kpekpe sa nu ma wɔe la dzɔ la be. Ame ya ku keke me yewo mekpɔe kpɔ be ekɔlɔʋu la wɔ da tom ba toa me ta yewo kpɔe kpɔ. Et les gens vont dire que nous, cette personne a failli mourir, mais nous n'avons jamais vu que le camion benne peut faire tomber jusqu'à dépasser l'homme par terre. Nu ya wɔ mekpɔ kpɔ yewo le dza kpɔ le wo ya dɔ. Que quoi les gens n'ont jamais vu, c'est ça qu'ils verront dans ta vie. Amlima ɖe yewo mekpɔ kple ŋku kpɔ le miabe du me miabe ƒome me wole dza kpɔ le wo ya dɔ. Un misère qu'on n'a jamais vu dans leur vie, dans votre famille, ils le verront dans ta vie. Nu yi ke wokpɔ va yi vɔ ne gadzɔ womedzagblɔ be nukunu kaka to ma wo ɖe dzi o. Et ce qu'ils ont, ils avaient une fois vu, si ça s'est encore passé, ils ne sauront pas que c'est un mystère jusqu'à ce qu'ils vont aller glorifier ton Dieu. Ame amandre woƒe ta yewo gblɔ bena be yewo la wɔ yewo ɖo ku ɖe gbe kaka ku ɖe gbe la ɖo braɖa gbe ko ame tɔn ku braɖa gbe ɛ braɖa gbe be wotɔ me ko ame tɔn gba ku ame amandre kɔdza ku dza va dze kplɔ na o. Et si cette personne se sont réunie, ils ont dit que jusqu'à mercredi, ils vont te tuer. Avant qu'il n'arrive mercredi, lundi, trois personnes vont mourir. Mardi, trois personnes aussi vont mourir. La seule personne qui reste va courir vers toi, te dire, te supplier. Xɔsetɔ ɖe la nye bena be ne mi do gbe ɖa ɖe Mawu ne Yehowa be yi to goa me dzena si ame tsi la ame be vi ame ke be yeawu ame ka ŋgɔ nyo ele dza tsrɔ̃. Et quand un croyant doit savoir que Dieu qui est notre sauveur, si son épée sort pour venger nos ennemis, si soit peu importe qui est cette personne, qu'elle soit ta mère ou ton père, il ne va plus la reconnaître, il va la tuer. Ɖeka ko Mawu dzi tso mía gbɔ ko nye agbe kɔkɔe nɔnɔ. La seule chose que Dieu veut de nous est la vie de sanctification. Kpɔtɔa nye ye ŋutɔ tɔ. Et le reste du combat l'appartient. Gblɔ be Yehowa medzi be maɖu dzi. Il faut dire que je veux avoir la Medzi be mazu nukpekpe. Je veux devenir un mystère. Medzi be mazu amlima. Je veux devenir un miracle. Eya ta ne medo gbe ɖa. C'est pourquoi si je prie, Gbɔgbɔ yi ke nɔna ame me. l'esprit qui reste dans l'homme, Ɖuna fia le ame be agbe dzi. qui règne sur la vie de l'homme, Nena amewo nɔna agbe kɔkɔe. Il faut qu'on mène une vie de Gbɔgbɔ sanctification. ne ke ɖe menye ne ɖu fia le menye. Que cet esprit reste en moi. Agbe kɔkɔe. Afin que je mène une vie de sanctification. Pourquoi je deviens un mystère? Au nom de Jésus-Christ, la vie de sanctification. Que cet esprit est en moi. Que cet esprit est en moi. Afin que je mène une vie de sanctification. Il n'a pas régné à moi. Il n'a pas siégé à moi. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Il n'a pas régné à moi. Il n'a pas régné dans ma banque. Dans tous les ciels. L'esprit du ciel. Le Saint-Esprit. Le Yesu be ŋkɔ míedo gbe ɖa. Amen. Nyateƒe be Simson mele agbe nyuie ɖo. C'est vrai que Samson n'avait pas mené une bonne vie. Vɔ minyae be Mawu ɖona lɔlɔ ne fiawo nenye vodadada etsɔ na be yeagagbugbɔ ɖe wo te. Il faut savoir que Dieu a amour pour ses enfants. Si c'est pour le péché, il les pardonne et il les restaure encore. Azɔ ŋdɔkusu dzi ava teƒe ya ava nɔ ɣli ya tso susu gbogbo ya nɔ wɔ ko Mawu ase ta. Mawu kpɔ nu sia nu tsɔ ke wòle dɔ ya. Et Jésus est venu prier ce midi et tu vas encore repartir mes brebis. Dieu t'a pardonné. Tout ce midi. Ŋusẽ yi ke dza wɔ dziɖula, ŋusẽa le dzatrɔ ke ɖe mo le dɔ. La force qui va te donner la victoire, cette force, cette puissance va rentrer en toi ce midi. Bɔn nenye be Simson va de asi nyɔnuwo me eye ɖeka ye ya dzi, ye ya dzi, ye ya dzi, va tɔ ahamumu vɔ, gake va ɖo egakpa me fi yi ko va zu mɔtetɔ le yɔ Yehowa tɔ nea, Mawu le dzatɔ no dza. Si Samson se baladait sur les femmes jusqu'à commencer par se saouler, même il est entré en prison et là où ça lui dépassait, il a invoqué Dieu, Dieu lui a exaucé. Toi aussi, Dieu va t'exaucer ce midi. Megblɔ nya ɖe nyi dzɔ amewo melé nyuie ɖe o. Enyama ye nye míaƒe dziɖuɖu ɖo la lé bena ɖe. Tu dois retenir que Nu vɔ ɖe kpekpe yi ke le wɔ le agbe mea, tout péché que tu as commis dans cette vie, Yesu trɔ le lɔ̃ kple nu vɔ. Jésus t'aime encore avec ce péché. Vɔ nu yiwo le tsi tso gbɔ bena be kplɔ yi ɖo tso le nu vɔ gbɔ vɔ, ewo yi ke le nu vɔ gbɔa, etsri nu vɔ vɔ ele lɔ wɔ ya ta ele dza va gbɔ, ele dza xɔ lɔ. Mais ce qu'il veut de toi est que tu lui suives et qu'il faut quitter le péché. Donc toi qui es dans le péché, il continue toujours de t'aimer et il va te sauver aussi. Français be il t'aime tel que tu es. Et les Français disent que elɔ̃ abe ale yi ke nele nene. Ɛn efie le fi na Yesu le lɔ abe fiafitɔ nene. Tu es voleur, Dieu t'aime comme voleur. Vɔ gake nu yiwo le dzi ko nye be atate aɖati efi ŋuti. Mais ce qu'il veut de toi est que tu abandonnes le vol. Megɔme nye be fifi kpa ŋgba ya xɔ na o. Ça ne veut pas dire que tu as volé, il ne va plus te sauver. Megɔme nye be wɔ hasi ko mega xɔ na Ça o. ne veut pas dire que tu as prostitué, il ne va plus te sauver. Ʋɔnudrɔ̃la be agbalẽ eta 8 kpukpui 28. Et Juge chapitre 16, verset 28. Ʋɔnudrɔ̃la ƒe agbalẽ ta 8 kpukpui 28 eŋlɔ bena Simson yɔ Yehowa gblɔ bena, Aƒetɔ Yehowa, ɖo ŋku dzinye eye do ŋusẽm fifia ko. O Mawu, na mabia hlɔ̃ Filistitɔwo ɖe nye ŋkuveawo nu. Amen. Ebe nama wɔn ka. Mabia hlɔ̃. Eƒe mekawoe gbanko ne o. Nuka wɔ ko wɔ gbanko ne o. Eyi nyɔnu nyagbe. Aleluya. Togbɔ be wɔ nu vɔ gake le eƒe xaxa me ega le yɔ me ka o. Yehowa. Bene yeawɔ ŋka o. Nu ka ta Simson ŋutɔ meva tɔ hlɔ̃biabia o be le yɔ Mawu o. Enya be Mawu be ŋusẽ la kpe ɖe dzi hafi yeate ɖu futɔa dzi. Amen. Aleluya. Amen. Ke ŋkɔ la ɖu futɔa dzia, enya Mawu be ŋusẽ. Avant que tu ne domines les ennemis, tu as besoin de la puissance de Dieu. Eye Mawu le dza kɔkɔe be ŋusẽ dza nɔ. Et Dieu va te donner sa puissance aussi. Mawu le dza kɔkɔe ne srɔ̃ kple vi o. Dieu va la donner à ton enfant, à ta Mawu femme. be ŋusẽ dza zu ati gã aɖe anɔ aƒewò be tometome. La force de Dieu va devenir un grand arbre au milieu de ta maison. Mawu be ŋusẽ la zu atokponu si ke anɔ srɔ̃ɖeƒewò be atokpo ma. La puissance de Dieu va devenir un escabeau qui va rester dans ton Mawu foyer. be ŋusẽ dza zu abati le amlɔ anyi ɖe dzi hena dɔyɔyɔ. La puissance de Dieu va devenir un lit qui va te coucher dessus pour la guérison. Le kaka le mɔtetsuƒe le gakpa mea. Même jusqu'au moulin en prison. Abe ale yi ke David gblɔ be ame ɖeke mate ɖu dzi ne Mawu be ŋusẽ mele me oa. Comme façon David a dit que personne ne peut avoir la victoire sans la puissance de Dieu. Simson be nu yi ke Filistitɔ yawo wɔ kple wo gbaŋku ve nya be dzi be míabia hlɔ̃ ɖe ta. Samson dit que tout ce que les Philistins font avec moi, ils ont crevé mes yeux, je vais leur tirer vengeance. Wogba srɔ̃ɖeƒe wa le dzi be yeabia hlɔ̃ ɖe ta. Ils ont brisé ton foyer, tu veux tirer vengeance pour ça. Wokɔ dɔléle ƒo eka yi le le gbɔ atike ko le le ƒle edzi be yeabia hlɔ̃ ɖe ta On ma ta. t'a frappé de maladie, tout ton argent, tu les utilises pour payer les médicaments. Tu veux venger pour ça là. Ŋutsu ya le kpɔ ɖe, nyɔnu ya le kpɔ ɖe, wotsɔ adzre de mia dome kɔkɔ mi ɖe ta ele dzi be yeabia hlɔ̃ ɖe nɔnɔme Ton ma ta. mari, ta femme, on vous a séparé avec querelle et tu veux venger pour cela. Hlɔ̃biabia le dza va nenye be Mawu ge ɖe me na. La vengeance va venir si Dieu intervient pour toi. Yehowa ye nye hlɔ̃biala. C'est l'Éternel qui est le vengeur. Ta Simson be ŋku vea la medzi be ne nɔ nenema ko ne ame yiwo wɔe ne eme ne fa na wo. Et Samson ne voulait pas que ces yeux soient toujours comme ça, ceux qui l'ont fait et qu'il ait la paix. Ne Mawu te ve Simson nu malgré be wɔ vodada ɖe kpekpe, ame yiwo gba ŋku vea nɛ eme mefa na wo, Mawu tsrɔ̃ wa. Mawu medza na ta ame yiwo le tɔ ya na wo woanɔ tata na wo. Si Dieu avait pu faire grâce à Samson qui avait péché, ceux qui l'ont péri, font périr, eux aussi ils ont péri. Dieu ne va pas te laisser aussi dans cette situation. Il va venger pour toi et tu auras la paix. Mbele ame yiwo le ta tia tame na wo, ta tia tame na wo be yewo kpɔtɔ le wɔma, Mawu medza na woanɔ fata na wo, Mawu le hlɔ̃bia ge. Ceux qui te bouleversent le pas et tu es toujours comme ça, Dieu ne va pas les laisser comme ça. Il va venger. venger pour toi et tu auras la paix. Ka Simson bia ŋusẽ yi ke wòate ŋu bia hlɔ̃ eƒe futɔ. Donc Samson avait demandé le pouvoir avec lequel il va venger ses ennemis. Vɔ ŋdɔkutsu ya. Mais donc ce midi, Enye kpakpli wa. toi et moi, Mi medza yi ava tɔ te ɖe tasi be ŋkume be woe le nu ya wɔm. nous ne serons pas devant nos tantes que c'est elle qui fait cela avec nous. Míawo mi dza kpe Mawu be gbɔgbɔ be ne ɖiɖi no ava bia hlɔ̃ míaƒe futɔwo. Nous allons invoquer l'Esprit de Dieu afin qu'il vienne venger nos ennemis. Ame yi be leke ko manɔ leke nenema ko la nɔ nene tɔtrɔ ma ba Mawu ne va ge ɖe xɔ ɖe me le Ceux dɔ ya. qui disent que c'est comme ça toujours que nous devons être, il n'y en aura pas le changement, que l'Esprit de Dieu vienne tirer vengeance. Ŋku yiwo gbã ne Samson ya. C'est les yeux qu'on avait crevés à Samson. Vɔ wo ya dɔlélewo kɔ ƒo. Mais toi, on t'a frappé d'une maladie. Wo ya efe yiwo kɔ ƒo. Toi, on t'a mis dans une dette. Wo ya aɖatsi yiwo do nɔ be nɔ Toi, fa. on t'a mis dans les pleurs pour que tu pleures chaque Wo jour. ya wogbã srɔ̃ ɖe po. Toi, on a brisé ton foyer. Le futɔ be wo ya asi wo tu ʋɔtru wa le Tu gbɔgbɔ as me. ouvert un atelier, les sorciers ont fermé ton atelier en esprit. Wo ya le sukulu diplôme wo kɔkɔ da la kpatsi me. Toi, tu as fréquenté ton diplôme, on l'a placé dans un baobab. Ele to adzɔ wo va te gase ɖe nusaƒea ko ye kafia. Tu fais commerce, on a scié dans ton atelier et l'argent est doublé. Amewo kɔ matsiki be ga ɖe fɔfɔ amewo va gbã le gbɔ ko ye wolɔ wosu ta lɔka wɔwɔ tsɔ. Les gens sont venus auprès de toi très tôt le matin, monnaie, un argent magique et tout ton argent ont disparu. Ke megblɔ nya ma me se nyɔnu ɖe be luʋɔ kpa bobo le dzome fie leke. Quand j'ai dit cela, l'âme d'une femme a crié au milieu. Abobo kpɔtsia luʋɔ kpa ma. J'ai le dernier cri que ton âme a Ebe fait. abobo kpɔtsia luʋɔ kpa J'ai ma. le dernier cri que ton âme a dit. Yehowa ne wɔ aʋa sesẽ ma. Je peux le faire pas ce combat. Yehowa ne wɔ aʋa sesẽ Je ma. peux le faire pas ce combat. Yehowa ne wɔ aʋa sesẽ Je ma. ne faire pas ce combat. Yehowa ne wɔ aʋa sesẽ ma. Je ne faire pas ce combat. Yehowa ne wɔ aʋa sesẽ ma. Je ne faire pas ce combat. Je ne faire pas ce combat. Tani kalo kami. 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 Au nom de Jésus, maintenant, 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 que l'argent revienne. Etu kare. Il s'est endetté. Kaka ɖe fiɔ ɖe kɔ ɖe. Edra eƒe mi. Aʋatɔ. Que la bataille s'appelle. Ebe luʋɔ teƒe. Ton âme a crié. Ebe luʋɔ teƒe. Ton âme a crié. Maintenant, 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 maintenant. Nu enyi nu ma nɔ mi. Il a avalé quelque chose qu'on n'a pas avalé. On n'a qu'à les vomir. Yehowa yi be nya yi ke ɖe naka. La parole de Dieu qui délivre. Ne ɖeka luʋɔ. Il n'a qu'à délivrer ton âme. Le Yesu be ŋkɔ. Dans le nom de Jésus. Baba Yehowa. Il faut le éternel. Wogbã ŋku ɖe Simson ya. On a sauvé les yeux à Samson. Nu ya se wotsɔ ƒo atenye. Pour que les personnes frappées à ma Nu vie. ya me va ɖe wokɔ si Pour atenye. que les ennemis ont mis dans ma vie. Le gake me mewɔ nu vɔ̃. Au temps où j'avais péché. O ɖe la gblɔ nya ma lo. Tu dois dire cela. Abe eɖa gblɔ ne be yenya be yewɔ nu vɔ̃. Tu dois dire que tu sais que tu avais péché. Simson nya be yewɔ vodada yewo gbã ŋku nɛ. Samson avait, c'est qu'il avait péché, on l'avait crevé les yeux. Gake to ne ma wo be ne bia nɔ. Mais il a dit à Dieu de tirer vengeance. Gblɔ be Yehowa. Il faut déclarer, éternel. Gake me mewɔ nu vɔ̃. Quand j'avais péché, Medze klo ne ɖe gba ɖe. je me suis prosterné à une école. Woble me va wɔ aƒe kɔnu On ɖe. a celui qui a fait une tradition. Woatɔ kplɔ ŋdze nane me. On m'a inscrit dans quelque chose. Nufafa ɖe sia ɖe yewo wɔ kple atenye. Toute chose difficile qu'on a fait avec ma vie. Abi ɖe sia ɖe yi kɔ ŋdze ŋutinye. Tout plaie qu'on a mis sur mon corps. Gbegblẽ ɖe sia ɖe wokɔ ƒo atenye. Toutes les déceptions avec laquelle on a frappé ma vie. Yehowa ne me ɖe ƒo asi kple le Et voilà, si je fais maintenant en priant, Ame yiwo nya be nugbegblẽ yewo wɔ. je suis dans des choses mauvaises avec moi. Yehowa se nu ta yewo wɔ kple ma. Mais il change le corps avec moi. Gblɔ bia. Le Seigneur est vengé. Gblɔ bia bia me. Le Seigneur est vengé. Amen. Mawu yra mi. Dieu vous bénisse. Míado gbe ame eve la ko míakpa. Alors fais deux prières et on va clôturer. Mi ti ame eve ko. Hein, pendant 2 minutes, 2 minutes Mi seulement. Míabe sister ɖe xɔ míabe audio le Niger. Une sœur avait reçu notre audio au Niger. Etsɔ mi le do gbe ɖe ɖa mi va ɖo afi ɖea ebe gblɔ nya na ma ye me kpɔe be wowɔ nugbegblẽ ku míame kpata le fifɛ me. Hier, quand on priait, il m'avait fait signe, elle m'a narré la chose. J'ai vu qu'on nous a fait de mauvaises choses dans notre enfance. Le etɔa be aƒe mea Dans sa maison paternelle, exɔ ɖe lia. Il y a une chambre. Menye le Togo ye o lo. Au Togo. Awo me me yɔ nbe me Togo lo miava na wa va hɛ ma alo nya ne dzo na anyi. Alléluia. Ebena be nenema ye tɔgbe kpakple fofoawo nɔ anyi ɖe amea va le ya amea le gblɔ be ya ye kpɔe nyɔnua efunɔ ebe yi kpɔe be ŋutsuvie le adɔme nɛ amea be nyɔnuvie amea be ŋutsuvie amea be nyɔnuvie ko yewo sɔ ga ne ɖeka dzɔ yewo va yi le funɔa va yewo koe be yewoa ne game yewoa kpɔ be ame ka be power yi kpɔna ame ka be asi kpɔna nu le kaka adɔme ma ehu yi ke woxɔa wosɔ ʋua sɔ nya anyi wosɔ ɖo gli ɖe aƒea me gbɛdɛ dzidzime ma la kpɔ ŋutifafa dzidzime ma la ɖe srɔ̃a ela dzi via wole funɔ wokoe ebe ye nɔ ke dzi ye va ƒe mea ebe ƒeratɔwoe ta no amewo le gblɔ be tankui zo ne dze tankui dzia ebe amewo kpɔe kpɔ ke bɔe ye nanewo gblɔ be ezo ne dze gbɔgbɔ dzia ne amewo kpɔe kpɔa wola to gbe la kaka la fa kuku dze wobe kpɔe kpɔ ye nanewo be ne zo ne dze nu dzia amewo nana bla gɔ ebe ne le dza va ku dze edze tɔ dza la do desi me leke etankui kasa na ne dze zia ŋuti ebe ne yewo mlɔ anyi enɔna kɔta na yewo le aba dzi ebe ye nɔ etoa be dawo saa yi be gaɖewo me tɔ ya ɖeko ye nɔ amlɔ anyi kɔ amlɔwo dzi leke ne wole kpalawo me ɖewo dza sɔ alɔ sɔ ɖe la keŋ asɔ ɖi asɔ tsitsi la kusa me eye le woƒe aƒeme tsã mami gbalẽ fifia ɖeka va ɖe yi ŋutɔ le me be anye yi le yi gbe ɖeka kɔ eva sun kɔ na yi kɔ be ye nye ye srɔ̃ be ye wɔ nubabla kɔ ye nye edahe bɔn edahea serpent blanc ame ke kpɔe kpɔ mi kpɔe kpɔ ele serpent blanc ye tu ye nana eka le dawo dome edakpɔtsɔ do na ya ɖe me vɔ se edahe ye nana ga fifia eye kɔ wɔ numɔ keke bɔa ye mama va kɔkɔ yi do le ye tokui nɔ gbɔ kɔ yi wa be dumea o eye kplɔna edaxɔa me sa ye be ne wòle kplɔna dza dakuya la be awɔ xa le asi o wòla nɔ tɔn xa leke le esi abe tɔgbui awɔ leke ne wòle ɖu nu ela te va nɔ ɖi ɖo agba me le gbɔ o ebe mi me kpɔe kpɔ ta ne mi tsɔ ebe ne wo be zɔ ne dze nu kɔ akɔ amewo le wɔ leke ko me be o sisa do gbe la amewo me nya nu ke ye na ye le gblɔ ne do gbe la ame yiwo le dzia miate ŋu na nyama sɔ wòdzo alo ɖa mi wòdzo alo ko be sugbɔ ela te yi si be 15 nene nufa o eye be se miabe wòdzo ɖe vɔ gake ze ya mea ŋkpɔ be xɔ kpe mi to zã me kpa ɖo kame ne to ne be dza do gbe ɖa koe eya dzra ɖo da ɖe vɔ womu dzra ɖe gbɔgbɔ be wo atake ne wokɔ mu yɔ le zã dome ye be blu ebe to gbe ayi ga le se be kaka na fifia ŋgba le ƒoƒo nya be blu bɔ be xɔ me ɖa la ela wɔ be la distance n'est pas une barrière vɔ nu yi ke me le vɔ̃ koe nye be ne ye ɖeka le xɔ me ɖa be ŋgba va yi wɔ sinon outre ça nya be nutɔtɔ dzɔ ebe pasteur mbe leke le gblɔ nya mbe tuka le afɔkɔ yɔ mbe ka tutua Yesu etuna kame wa be nɔ tsitsi dɔ me wa dona gbe ɖa vɔ nu yi me kpɔ le va gbe me ɔ be ke ya kpɔ nua face à face kpɔ yina be ne déterminer le gbedodoɖa me ebena be yoga ƒe mefiƒode gã le mefiƒode gã gã ebe yi ŋutɔ ebe glipoa le egbegbe nyɔnu funɔ be ʋu yɔ sɔ nyanya ebe dzi te ƒo ɖe kpekpe menyi na o ebe le egbe. Ye ɖe srɔ̃ gbãtɔ manya nu ke yɔ edzo evegɔa dzo nyi sɔtɔa emu nya nu ke yɔ ɔ ɛ ibe no ƒle yawu gbɔ nɛ ɔ ɔ ɔ ƒle yawu ebe yawu vɔ. Wobe yawo vɔ ye ma ke mana anyi sɔ wobe mɔ ke kɔ ebe yawo ne ne sɔ nusu sɔ akpete edzo le gbɔ va. Ye ŋutɔ yi be no ƒle ŋkɔ ɖe wo ŋu ƒle gbɔ. Ye gbɔ be ke esɔ ya ŋgbaŋlɔ gbɔ lo wobe ke ya gbɔ be sɔ ya ŋgbaŋlɔ gbɔ ne na yi sɔ wa. Fidi ale ke ya do kplɔ be sɔ fia mu la. Fifia nu yi nyra ye ŋdi dzi ŋutɔa, ebe va kpɔ va sɔ ɖe wobe wobe la wɔ etã, wola ma yi ku etã he wa kpakple ye tɔgbu ye mamiwo domea, wobe va wɔ nua kaka, wobe ye ne va ƒle akplɔ da ɖe xɔme ya ƒle parfum ku pɔɖa da ɖe dzi, be tɔ awu ve ɖe na yi, be ye ne va nɔ dze klo ɖe woƒe afɔfɔ me, be tã ŋutɔ la dzo, pɔɖa la nya zã. Ebe ke yi si parfum mamia do yi gbɔ sɛte fɔ be ŋgɔ nu ko. Mi mi sɔ ke mo lɔ kaka mo va gblɔ nya gbegble. Ebe ke si parfum a o ebe tsa ne va ɖeka be wɔna. Ebe ke yi si parfum ebe le gbɔdɔ ke yi fua yele trɔ le abadzi do ko. Egu yi ebe gu yi kɔe. Etɔ dɔmezoe nɛ hã. Parfum wa jɔ. Ɔla ebe wo kafa ke ŋgɔ bi abiɔ parfum ya. Ya ɔ be parfum wa ŋutɔ la yɔe va ya wa. Bɔn ne me nya ŋdɔ kɔ me wa nɛ o. Ne wole délivrance ne ku ɖe gbɔgbɔ ɖewo ŋutia, gbɔgbɔ ɖewoa e e e par exemple ne mami Floride le gbɔ, la no do awu ɖe kpekpe flawa la nɔ eme. Ne woƒo ɖa tsã la sɔ bo vi ke nye flawa tɔ. Ne amewo wɔ dzimakpla kekeŋ la sɔ flawa va ku dzimakpla keŋ vɔ la nɔ à l'aise. Donc ne wole délivrer le mɔ mea, wo kpɔ mɔ aganɔ ƒle flawa be nuwo, aganɔ dɔ wo wɔwɔ. Fifia wobe le nya gbɔgbɔ vɔ wobe parfum ke dzɔna dzi nɛa, wobe nu va ƒle hra. Ebe yi ŋutɔ yi va tɔ zɔ awua, ye ke yi ke fɔn ze ɖeka leke leke le ame ɖu yi ɖoa, yi tɔ zɔ awua ze ɖeka yi tsɔ kpo yi gba kplɔa, ye kaka nɔ. Vɔ gake ke yi fea, pastor ya wu. Ne ɖe ya yi mo ke sɔ ga nɔ o. Alléluia. Ta eya to gbe ɖa le. Eya to gbe ɖe ɖa fifi dze. Egbe ke mi dza do ɖa. La prière que nous allons faire. Wobe wole yɔ mamia be ezoɖu mami. Wobe kaka vifeme ye ŋutɔ ɖu zo kple yeƒe luʋɔ le kaka nɔnu be ye ya eku gbe agbegbe yi tɔ ƒo be nyi. Ta gbɔgbɔ ɖe yi ke ɖu zo kple yi be ye ya ya ɖu aya le agbe mea, ezo ne wɔ aʋa kple gbɔgbɔ ma. L'esprit qui a fait alliance avec moi afin que moi je cours dans ma vie, que le feu du ciel combatte cet esprit. Mele le kɔkɔ akpɛtɛ ye dan le eme. Tu as pris ton sac et il y a le serpent Ye dedans. le le bubu dan be ma ge le akpɛtɛa me. Et tu suis le serpent ne veut pas tomber. Ne da si akpɛtɛa kple edan kpata ɖe zo me ɖe, ela do go alo ma do go. Si tu laisses le sac avec le serpent dans le feu, le serpent va sortir ou pas. Be ye nɔ ewɔ dɔ kpo, ye dzilawo wɔ dɔ kpo. Que tes parents ont fait en vain. Kaka wowu ye fofo ame etɔ̃, ye dada ame eve. Et ses trois sœurs sont mortes et ses deux sœurs sont Ebe aussi ye mortes. gbɔgbɔ wa be yi du zo ku yi ta ye na ya yi le agbe. Que l'esprit l'a dit qu'il a fait alliance avec elle, c'est pourquoi elle est toujours vivante. Ye ƒe ɖe agbe ta yi ŋkpɔ mɔ la ɖe asi na ame ɖeke o. Donc elle n'a pas droit à l'abandonner à quelqu'un. Gblɔ be wòle aɖe ati nye ya. Tu vas me laisser. Ne wòma ɖe asi ame o, wòle aɖe ati nye ya. Tu ne vas pas laisser les gens, tu vas me laisser. Gblɔ be Yehowa. Il faut déclarer, Éternel. Xɔ ɖe kpekpe yi ke enɔ nyewo ɖu dzoku. Tout esprit avec lequel nos parents ont fait alliance. Etɔ nyewo ɖu dzoku. Mon père ont fait alliance avec eux. Wokpɔkpɔ luʋɔ nye na le fife me. On a donné mon âme à cet esprit dans la face. Ye na gbe nya va zu lekea. Pourquoi ma vie est comme ça? Ŋutinya nye ɖo la trɔ. Mon histoire doit changer. Ne mele tso gbe ɖa ɖe. Si je suis en train de prier, Etso ne nye tso ɖe agbe nye. Le feu du Amen. Gblɔ be le nyanya kple manyamanya me. Il faut dire à la connaissance et la méconnaissance. Gbɔgbɔ ɖe sia ɖe ke le nubabla me kpli. Tout esprit qui est alliance avec moi. Woa kple luʋɔ nye wobla nu da ɖe. Moi et mon âme ont fait alliance. Vɔ nye ya mele nyanya me la o. Mais moi, je ne savais pas. Alo nye ŋutɔ menya ɖea. Ou moi-même, je sais de quelque chose. Alléluia. Amen. Dada bia ke gblɔ nya na ebe pastor medi be ne delivrance kɔ natrɔ nubabla kple kple yewo be enu ya mea yewo be eŋukpa mea wogblɔ na yewo be nubabla yeye nyana xoxoa be ne wowɔ nubabla wodo gbe ɖa vɔ mewɔ nubabla kpɔa mea xoxoa gatra va na ke ye ŋutɔ gblɔ na sɔ ɖeka. Donc ayi wògblɔ bena be ne mi le wɔ nu ya vɔ kɔ ne wobe woba nubabla wɔ kɔ mi tsa kpakpa mianɔ gblɔ na amewo be miawɔ nubabla yeye. Ame aɖe dzi nane ne wòakɔ va wɔ vɔsa alo alo ne tsɔ Yesu be ʋua be yi ke ɖe Yesu be ʋua be nubabla yeyea me. Ebe keŋ gbɔ ye nubabla xoxoa la tsɔ ke dɔwɔwɔ le va ge me. Ebe nu kewo teƒe yi kpɔa be yedze agbɔ tso nu dze ne ye ŋutɔ yeava kpɔ ʋu ma se be kredi nya la va vɔ. Alléluia. Amen. Gblɔ be gbɔgbɔ be nubabla ɖe sia ɖe. Il faut dire toute alliance spirituelle Ke mena ŋutifafa gbenya. Qui n'a pas donné la paix à ma vie, Meɖe mɔ be makpɔ ŋgɔ kple qui dzɔdzɔ. N'a pas permis que j'avance, Ke la wɔe be agbenya la nye vevesese kple aɖatsi. Qui fera que ma vie sera amertume et pleurs. Nubabla le ke ŋgɔ dzi ma. L'alliance était là avant ma naissance. Ke wodzi vɔ ye wokɔ ŋdɔ nubabla Et me. quand j'étais né comme ami dans cette alliance, Alo manyamanya me nye ŋutɔ me ke ɖe nubabla me. dans la méconnaissance, je suis entré dans cette alliance. Yesu be ʋu ne ka nubabla. Que le sang de Jésus brise cette alliance. C'est encore brisé. Alléluia. Amen. Gbedodoɖa kpɔtɔea. Dernière requête. Psaume 60, verset 14. David dit, avec Dieu, nous ferons des exploits. Amen. Kple Mawu la, míawɔ amlimawo. Praise the Lord. Alléluia. Ta kple Mawu ne le tso le teƒe ya ŋutɔ kɔ ava tɔ asi amlimawo wɔwɔ. Avec Dieu, ici, il faut commencer par opérer des miracles. Amlimanuwo ne dzɔ le asia me. Que des miracles se opèrent Amlimanuwo ne be dzɔ le aƒea Que me. des miracles se opèrent à la maison. Be ɖevi ye ya ma. Pourquoi dire que c'est cet enfant-là? Wogblɔ be ŋutsu ye ya ma. Dire c'est cet homme-là. Woxɔ ɖe megbe ƒe ame 7. On t'a retardé pendant 7 ans. Gado ko ƒe 70 be yayra. Mais tu verras la bénédiction de 27, de 70 ans. Le lé dɔ eƒe ame 3. Tu as tenu une maladie pendant 3 ans. Mawu la trɔ kɔ eƒe 30 tsɔ kpe agbenɔƒe na. Dieu va ajouter 30 ans à ton année de vie. Alléluia. Amen. Baba kple Yesu. Il faut dire avec Jésus. Baba Yehowa. Il faut dire Éternel. Kple Yesu be nubabla yeye. Avec la nouvelle alliance de Jésus, Eyi me me ge ɖo. Dans laquelle je suis entré, Tɔkutsu ya. À partir de ce jour, Agbenya ne ge ɖe amlimawɔwɔ me. Que ma vie commence à opérer des ministères. Enumawɔmawɔ ɖe sia ɖe. Toute impossibilité. Eyi nye esedede le agbenya Qui est le commandement dans ma vie, Eyi womewɔna gbeɖegbeɖe le míaƒe aƒe me. On ne fait jamais dans notre quartier. Yesu be nubabla. Avec l'alliance de Be kɔme míedo gbe ɖa. Amen. Míatsɔ mɔnukpɔkpɔ na osɔfo Beneza be ne ƒo gbedodoɖa ta na mi. Fie la ke míava yi edzi. Míado gbe ɖa. Papa, míeda akpe le ŋdɔkutsu ya. Woŋlɔe ɖi le nya me be Kristo be ʋu yi ke do ɣli tso Abel be ʋua, nubabla be ʋua, ne ʋu ame aɖe le ŋdɔkutsu ya le eku ƒe nubabla me. Yesu be nubabla nye agbe ƒe nubabla. Ta míedo gbe ɖa bena, hei, ne ʋu ame aɖe le gbegblẽ si le dɔa ya. Amen. Papa, míele gbe dom ɖa le wò nya ƒe ŋusẽ me. Amen. Abe ale nya do ne bea, kple wò Yehowa, míaɖu míaƒe ketɔwo dzi. Amen. Ewò ya ɖu ketɔwo dzi na mí. Amen. Ke míexɔe se le ŋdɔ ya be, gbɔgbɔ ɖe yi ke le ŋdɔ ame aɖe ƒe agbe, eye tsitre ɖe eƒe ŋgɔgbedede dzi, tsitre ɖe viawo dzia, Yehowa ye. Míeda akpe be to dziwòa, mawɔmawɔwo su wɔwɔ. Amen. Ŋutikɔkɔe nɔ le ŋdɔ ya. Amen. Papa ba le ne wɔ ne Samson. Ale be gbã ŋku nɛ. Gake eda gato yeyea. Amenuveve yeye. Amen. Eye amenuveve yeye. Amen. Amenuveve yeye. Amen. Ɖɔɖɔɖɔ yeye. Amen. Ne gatsɔ le agbe me. Amen. Le nubabla ta. Ne va me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. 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 Amen.